Vanaisa, kas see oled sina? Oi, see on ju mu enupoeg Herman. Ja see on Saare vana. Peaaegu, see on Muhu vana. Saare vana, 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 vana onu. Ta aitas eestlastel sõja eest üle mere põgeneda. Vapper Vinski oli. Ja no, veits pisnusid tahaks ka sellega ikka. Pisnusid? Ja äks olid sai seal palju. Ta see mu hiiu vana sai mürsuga. Siuh! Otse pähe. Ta peale seda ei olnud enam päris sama lahtise peaga kui varem. Kas onupoeg Herman ikka sai üle mere? Jäi ta ellu? Õnneks jaa. Svensoni tatsis tal jalad alla saada ja sealt pani edasi Kanadasse. Ja 50-ndatel saates mulle selle moodsa vesti sealt. Ja kõik tänu Muhu vana aerutamisele. Aga vanaisa, ta oli ju smuugeldaja. Ma videost ise nägin, et tänapäeval on ka kahtlased tüüpe, kes põgenike üle mere veavad, eks ju? Nagu loomi. Huvitav, miks sa nüüd lihtsalt lennukiga ei lähe? Noh, ega tänapäeval ka ju alati valikut ei ole. Kui kuskil niid paugud hakkad käima, keegi sul aitab siis ehhat teha, siis sa ju võtad vastu selle pakkumise kui eluke armas. Vot, Muhu vana oli kangelane, mitte ainult smuugeldaja. Ta ajas õiget Eesti asja, tuli näoga inimeste poole. Nagu seda Eesti asja või? Kuule, mida sa heietad siin, kurat? Kes seda kõike mäletab enam? Ma sulle tea, kes seda inimesed ongi üldse, kurat. Ma pole näidki neid varem. Põled ära see raamat. Kus sa selle välja kaevasid selle dokumendi, kelle jaoks sa töötad? Ha?